Ketika jenazah dimandikan, niga masero lebbi cemme to matewe? Niga masero lebbi? Engka makkeda, yekki urane mate, mesti urane to cemmewi. Makkunrai mate, mesti makkunrai to cemmewi. Bagaimana sekiranya kalau misalnya bapak kita meninggal, anaknya perempuan, de'pa ga manettu uranena? Niga melo cemmewi? Niga melo cemmewi? Tega macawe anure dibanding anak? Anakku masero lebbi. Makkeda beda jenis. Makanya ketika kita memandikan jenazah, diafdalkan ada kain di atasnya. Kan itu tuh kain jolo to. Yala sampe di atas orang yang meninggal to mate jenazah ewe, mayat e, mayat. Pa iyaro narekko mayat, de'pa naricemme, de'pa narisempajangi, de'pa nariwalung. Yekki purani iwalung, purani cemme, purani walung, berubah status menjadi jenazah. Makanya salatnya disebut dengan salat, tidak ada salat mayit. Yekki purani cemme tomatoa malebbiku, di saat memandikan yang paling dekat itu yang afdal. Yekki palakka, Bapak, Bu, yekki engka makkunrai mate lakkainna dipalakka ye, alena ga cemme lakkainna? Atau ibali pakkutanaewe, yekki idi, Pak, meninggal istrita, idi moga cemmewi? Tannia, niga cemmewi? Kesiro, apalagi makkukke ada saudara kita yang datang, langsung dia mengambil alih. Ya kan, sering muncul begitu. Padahal yang paling afdal adalah niga keluarga kaminang mareppe, narekko Nene Aji mate, engka pona tellu, anakna lima, melo maneng maccemme, de'na marigaga tomatoa malebbiku. Itu yang paling afdal. Bahkan Nabi, iyaro Pangulutta Aisyah duduk berdua dengan Rasulullah di sebuah tempat duduk. Makkedai Aisyah, "Ya Rasulullah, jakka mana waddioloiki, mudah-mudahan surona Allah Ta'ala cemmeka." Begitu selesai Nabi mendengarkan ungkapan Aisyah, Rasulullah juga berkata, "Eh Aisyah, jakka mana waddioloiki, mudah-mudahan Aisyah cemmeka." Di situ kita bisa ambil pemahaman bahwa afdalnya narekko seddi urane mate bainena, alena cemmemi. Idi makkunrai narekko lele pamasina lakkaitta, idi cemmemi, kotoniro monro sentuhan terakhir. Tapi mega, dena wedding, dena wedding, pemmali, pemmali, degaga. Makanya ketika kita takziah, ada pemahaman baru, itulah yang kita lakukan. Purani cemme, aga digaukengngi? Yalengngi pappakkemme, persiapan untuk membungkus atau mengkafani. Iwalungngi, magi naricemme to matewe, Bu, magi naricemme to matewe? Kenapa mayat dimandikan? Karena meloi patteddeng rota'na. Sering saya tanya mahasiswa, "Kenapa mayat dimandikan?" Katanya, "Pak, tidak bisa mandi sendiri." Padahal tujuanna to mate icemme, meloki pateddengngi rota'na. Yang kedua, kenapa mayat dikafani? Magi nariwalu to matewe? Karena auratnya. Tellu lapi narekko rane, lima lapi narekko makkunrai. Lapisan keempat terkadang kita buatkan kain kafan, isebbo tengngana, ipatama ulunna makkunrewe, lebo'na tutu ipangolona makkunreie. Makkoro, Bu, di? De'ga namarigaga narekko itu tapake massempajang botta, ina dipappakeki. Kalau sebagian di Bone Utara, nonno ri Sengkang sampai Sidrap, yekki engka pa majelis taklim, lele pammasena Puang Allah Ta'ala, biasa iyaro bawang sempajanna napake. Apalagi narekko mere wakiah. Itu marigaga. Siburukaki waramparatta. Pak, narekko siburukaki waramparatta, idi matu funna. Karena sangat sensitif sebenar kalau ibu-ibu meninggal. Bu, yekki pada mateki namega pakeatta. Pakea botting liwa suli, bo sempajang temmake gana. Meskipun narekko to melo massempajang, iyaro masempo dipake. Bu, camkan bahwa yekki mega waramparatta makadde-kadde tabolei. Matanre angke'na nato mate magatti, namalola bene lakkaita na bene monri, niga malawi? Niga malawi? Au, degaga, pake memanni. Pakkatoja tu makkunrai, degaga ke. Pega masoli pakeatta, Bu, jokka mabberjama dibanding jokka bottingnge. Engkaga to massedo jokka mabberjama? Degaga di? Engkaga to mabbispa jokka mabberjama? Degaga. Aga dipake narekko jokkaki mabberjama? Ilalenna mukane aga senna? Itulah pakaian istana bagi perempuan, daster. Tapi beraniki ga maddaster jokka bottingnge? Kereng tu teman lebihku. Begitu kita berangkat salat hanya dengan peralatan yang murah, sementara kalau kita berangkat ke pesta, sikenna tase'na, sikenna sellona, sikenna bedda'na, sikenna jilba'na, aganna pi? Aga iyaro makkennake? Bros, aga? Bros. Yekki mateki, Bu, tasuro lakketta, "Bapak, pakkennaka brosku ki pawalukku." Kaga makkoro? Degaga. Makanya al-malu wal banuna zinatul hayati dunya. Harta dan keturunan, waramparang nennia wija-wija mancaji belo-belomi. Jangan kita terlena dengan itu. Magiwi, maressaki ri yolona kuburu'e. Degaga. Tangan kosong. Engka tu elo makkeda, orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, mati manekki. Hadirin muliakan, ketika kita meninggal, degaga tiwi, makkeda Nabitta, narekko mate tauwe tellu pole, nomor seddi keluarga. Hadir, de'na mariga mattajeng to matewe, Bu, Pak, namo tellungngesso tellumpenni narekko engki tajeng. Karena Nabi meninggal hari Senin, nanti hari Rabu baru dikebumikan. Kau dalilena. Jadi to mate de'na mariga mattajeng narekko engki tajeng, tapi narekko de'ki tajeng, pasti segerakan. Tapi biasa makkeda, "Pak Ustaz, de' nawedding mega wettu sempajang nalalloi." Padahal de' nakasempajang to matewe, sisa alena mani melo ri sempajang. Biasa tokki jadi napaddongo-dongo tau. Padahal to mate de'na nasempajang, sisa kita mau mensalati orang yang meninggal. Hadirin dimuliakan. Keluarga datang. Yang kedua adalah al-mal, harta. Iyaro waramparang, Ibu, dalam Al-Quran, harta itu bernama mal. Mala yamilu mailan. Mal artinya cenderung. Itu waramparang cenderung, ayah si cenderung selalu. Nengka si macantik, lo situ. Engka si model baru. Melo situ. Jadi harta itu bermakna cenderung, mala, mala yamilu mailan. Mal artinya cenderung. Kecenderungan manusia, harta. Yang kedua, condong. Aisyah condong. Condong. Genne'i dua, melo siaga? Genne'i tellu? Nappi warna? Modele. Dan memang Allah sebutkan sifatna rupa tauwe, allazi jama'a malan wa addada. Jadi sifat manusia selalu mengumpulkan harta. Tellu di jilbabku, Bo. Engka jilbab semi, engka to syar'i, engka to you can see. Kero, Pak, mega to jitu to majilbab. Ai, makkensi-kensi mato. Jadi tellu ni, modele nappi tellu, warna aja memang dah. Engkani cella'e. Engkani unyi. Engkani ridi. Engkani toska. Benghur, kemana? Ungu, ungu. Ungu. Hati disunjakan ketika mau ke pesta harus dikenna. Kalau mana pusing, Bapak, pega nupake. Betul atau tidak, Bu? Idi matolla sialeta. Nah, iya. Alena pusing, pusing. Hadirin dimuliakan, jadi harta engka waramparanna, engka otona, iyagaro oto pribadinna ipolangi maya'na. Tania. Magi na matengnge dicemme kasi, de'pi gaga. Nasaba ambulans cua. Ambulans cale. Na de nengka tacoddo cale. Ternyata ada orang yang meninggal punya mobil pribadi, kenapa tidak diusung di mobilnya? Saya teringat alena to malebbita almarhum Haji Kaddas Aneka Sandal. Iyaro Fortunerna dilipat kursinya, diusung bersama dengan keranda mayatnya. Wih, gello padita. Magi tomatoa malebbiku, Pak, yekkekko to solita, Pak, na to mate na malolo baineta, mega mincar i. Engka janda. De na melli oto. Engka otona. Jadi, nakali-kali kita tomatoa malebbiku. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, harta yang kita miliki hanya tiga. Nomor seddi, aga yanre nancaji kotorang, kotoratta tu punna. Makanya ketika membersihkan kotoran kita sendiri, pasti kita tidak jijik. Betul atau tidak, Bu? Betul. Tapi kijambanna silessuretta melo bissai, namupa saroika. Itu kan teorinya seperti itu. Yang kedua, wa ma labista fa afnaita. Aga pada ya baju namajana modele'na, balikni, dasterta, kape-kapeni, bellanni, lunturu'ni, mancaji aga paccappurna. Pallulute itu. Yang ketiga adalah wa ma tasaddaqta fa abqaita. Apa yang kita sedekahkan harta kita lalu kita meninggal, itu yang menjadi bekal. Bu, mega mappassidekkata? Engka mua? Alhamdulillah. Yakki makkedaki, "Pak Ustaz, pekkogi je cara ko lo massidekka, na iya to mapeddi." Iya tu to mapeddi, kamu tu passidekkana. Apa sedekahnya orang yang tidak punya harta? Makkeda haddese'e, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Cawa-cawa cabberuta ri padatta rupa tau mancaji passidekka. Tapi biasa engka to namo cawana masolito. Ih, gaga. Hadirin dimuliakan. Namo cawana masolito, la ilaha illallah. Padahal Nabi anjurkan, murah senyummu terhadap saudaramu, itu menjadi sedekah. Hadirin dimuliakan. Jadi, warang-perang, Ibu, aga diappunnangi, passidekkangi. Magiwi, yekki to mate, iyanatu yewa siraga-raga. Begitu selesai. Jadi keluarga, harta, amal. Makkeda haddese'e, "Harajasnani wa yabqa wahid." Kembali dua, tinggal cuma satu. Aga lesu, nomor seddi keluarga. Alena to malebbita almarhumah Hajjah Sitti Aisyah Denni Sompa, engka ga ana'na, Puang? Engka. Engka pona. Engka manettunna. Wettunna diantara lo ri kuburu'na, macce maneng ga? Macce maneng. Wettunna pura dilemme, engka ga melo monro? De'gaga. Coba dise, tapattanda tangangi suamita, Bu, sebentar kalau kita pulang ke rumah, Bapak, satu permintaanku. Ketika saya meninggal, abbenningekka siwenni ri lebo'na kuburukku. Aga napuada? Au, de'gaga. Atau istri, suami berkata kepada istrinya, "Bu, jika saya meninggal, seddi pasakku." "Aga pasakku, Bapak?" "Taccaka malakka-lakka lalo ko. Engka tu mantammu riolo. Sappai. Tapi seddi perluakku, magiwi. Seddi perluakku, Mama, abbenningeng mana siwenni ri lebo'na kuburukku, siwenni mua." De'gaga, cakkikki, de' namelo. Makanya, cintailah keluarga, jangan melebihi cinta kita dengan Allah Subhanahu. Engka pasaraki, aga pasaraki? Ajjana tomatoa malebbiku. Yang kedua, harta. Bagaimanapun banyaknya harta, semuanya kita akan tertinggalkan. De gaga. Sisogi-sogina jikalla, wettunna mate engkaki patilemmekeng otona. De gaga. Hanya disediakan. Makanya harta yang kita miliki titipan Allah, sedekahkan di jalan yang benar, maka insya Allah harta menjadi saksi akan kebaikan kita. Jadi keluarga lesu, orang para lesu, aga maradde, ceddi bawang, amala tomatoa malebbiku. Makanya kita hadir pada malam takziah malam kedua ini, mudah-mudahan iro amalatta simata engkaki pegau'i sibawa madeceng karena Allah. Magiwi amal satu-satunya yang dapat membuat kita selamat di dunia dan akhirat. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, denre kembali, yakki purani iwalu to matewe, persoalan selanjutnya adalah melo isempajangi. Termasuk orang yang husnul khatimah kematiannya, narekko engka tau mate, mega sempajangi to matena, jenazahnya, maka pastikan dia adalah orang husnul khatimah. Tiba kewajiban yang keempat adalah mangantaraki lao di kubur. Pak, biasa maki mangantara? Ibu, tidak apa-apa mengantar. Apalagi kalau orang tua, antar. Cuma di saat kita membawa jenazah ke pekuburan, ada petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda panritata, aja lalo tatudang riolo de'napa napura ilemme to matewe. Cuma terkadang kita, de'pa narilemme, matteruki, aga ditudangi? Itu tidak boleh disediakan. Makanya kuburan itu tidak boleh kita duduki dan tidak boleh kita injak. Magiwi pasenna Nabitta. Cuma yang kita injak adalah bangunan yang sering ada dan dibangun oleh keluarga almarhum, teman-teman. Padahal dese'na, makkeda haddese'e, naha Rasulullah ayyubnal kubur. Nacca Nabitta ribangun ri lebo'na kuburu'e. Nacca Nabitta. Bagaimana petunjuknya Nabi? Tancapkan satu batu, agero. Yakki seddi batunna aga? Urane. Dua batunna? Makkunrai. Seperti yang kita saksikan ketika kita berangkat umrah. Puraki massempajang ri masigi Madinah, tanah Madinah, menoleh ke kiri, ada pekuburan Baqi. Yero Baqi tu mata malebbiku, seddi urane tu, seddi batunna urane, dua batunna makkunrai. Tapi yang hadir pada saat sekarang ini di pekuburan Macanang, aga yero? Batu ceddi urane, tapi ibangun si mattulili di keramik, kemudian dipagari dengan besi stainless. Itu ndak boleh, tomatoa malebbiku. Nah, makanya cara pertama narekko meloki marengngang ri amatengnge adalah sering-sering kita datang melayat, sempurnakan cara melayat kita ada pada empat hal. Engkaki wettunna cemme, engkaki wettunna iwalung, engkaki wettunna isempajangi, dan hadir kita di saat pemakamannya. Yang kedua, yang terakhir, Bu, narekko meloki mengerang ri amatengnge, sering-sering kita mendatangi kuburan keluarga kita. Bu, biasa maki massiara kuburu? Kapan waktunya? Sebelum atau dalam bulan puasa? Sebelum. Yang kedua? Setelah Lebaran. Yang ketiga? Matanratto nengka mabbaju pute mallipa, massongko, agero? Botting paru. Jadi itu nengka pajjase mabbaju pute mallipa bolong, massongko bolong, ketoni benena majjilbab. Kalamana keru-keru carana? Sabbi makkeda agero? Botting paru. Yero siara kuburu tomatoa malebbiku adalah cara untuk mengingat kematian. Ada adab, engka ada napagguruki Nabitta narekko to massiara kuburu. Nomor seddi, ketika kita siara kubur diafdalkan membaca salamnya. Aga dibaca, Bu? Assalamualaikum ya ahlal, engka kebaliki. Andaikan engka, lariki. Lariki. Makanya hukum salam dalam Islam itu ada tiga. Yang pertama, ada salam yang wajib dijawab. Madosaki narekko de' tabaliwi, seperti salamnya denre anrikki protokol e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu wajib. Yang kedua, ada salam yang tidak boleh dijawab ketika imam menutup salamnya. Assalamualaikum warahmatullah. Tappa engka mette, "Waalaikumsalam, Pak Imam." Batal sempajanna. Yang ketiga adalah salam ketika kita ziarah kubur, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Andaikan ada yang jawab, maka modeletta lariki. Tapi iyatu to matewe, nengkalinga kasi, demi gaga sadda. Andaikan ada suara yang keluar, maka pasti tidak ada orang yang berani untuk datang ziarah kuburnya. Tapi pagguruki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, keselamatan atasmu, wahai penghuni kubur." Patterui makkeda, "Antum salafuna, kalian mendahului kami. Insya Allah, kalau Allah menghendaki, saya juga akan menyusul." Atteki makkeda, "Tatajeng-tajeng matokka." Tapuada gero, Bu? De, magiwi? Metauki mate. Padahal metauki mate pasti siruntu to. Nah, makanya salah satu hikmah kita ziarah kubur adalah ingin mengingatkan kita akan kematian. Bu, narekko tojokka massiara kuburu, aga ditiwi? Air, aga pi? Bunga, aga pi? Loki maga parang. Loki bangkui kuburu e. Jadi sediakan parang yang kita bawa fungsinya hanya ingin merapikan rumputnya. Dena wedding lekka, tidak boleh dicabut, tidak boleh dilepaskan, aleddu engke tur lebo'na kuburu. Tapi terkadang kita, melo tama ramalang, macakka maneng kuburu, teddeng aruna, magiwi pura dilekka. Padahal petunjuk Nabi, yekki engka kuburu manyila aruna di lebo'na, sabbiwi, yaitu to mate tau madecenna Puang Allah Ta'ala. Accino-cinongenna. Makanya kalau panjang rumputnya, itulah namanya rapikan. Tapi itu sidi, cabu ikarunrung de nawedding. Andaika tengkalingai makkeda to matewe, magi mueddu'i accino-cinongekku. Padahal hikmahnya itu adalah wa tasbihuhu lil mayyit, attasabbena yetu aju-kajung engkewe to manyila ri lebo'na kuburna to mateta, attasabbena tattappa ri to mate to mate malebbi. Dan saksikan bahwa yang tumbuh subur adalah termasuk to ripuriona Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya ya kita massiara kuburu, addeppeni, tajello'ni makkeda, niga tewa sibawa. Misalnya kalau keluarga besar, ada adik, ada kakak, ada tante, ada paman, saksikan bahwa, "Puang, iyanahe kuburna pona ekka." Boleh kita berkata, "Engkaro we kosong sideppena abbamuna." Narekko pole mate-mate keluargana di antara mereka, masumangettu dipasideppe keluarga tomatoa malebbiku. Makanya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita ziarah kubur, inti utamanya adalah meloki marengerang ri amatengnge tomatoa malebbiku. Makanya sering-sering kita ziarahi kubur, mendatangi kuburan keluarga kita, karena intinya meloki marengerang ri keluargata tomatoa malebbiku. Intinya adalah meloki marengerang ri amatengnge. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya ketika kita berada pada posisi alam barzah, di situlah tempat yang paling lama kita tempati. Iyaro rupa tau, Ibu, Pak, ada lima tempat terminal yang harus kita lalui. Yang pertama, alamul arwah, poleni koro. Yang kedua adalah alamul arham, alam ketika kita berada di perut ibu. Siampulaki monro, Bu? 9 bulan, 10 hari. Messuki mita tajang. Dari proses kita keluar dari rahim ibu menuju ke terminal yang ketiga adalah alamul syahadah atau alamud dunia. Kontrak kita di dunia berapa lama? Siaga, Bu? 60, 70. Tapi alena tomalebbita Pak mantan Kakanwil sedang rapat di Serpong. Tapi memang ni malaikat tajeng Pak Kanwil, Kanwil dapat kemana? Beliau lahir tahun 72. Siaga umuruna? 53. Berarti depa naratte 60-na. Nah, jadi senjakan. Aja takkeda, betul kata Nabi, "I'yadu ummati, acco'na umurna ummakku interval 60-70." Posisi internal, posisi 60-70, di situ kebanyakan panennya malaikat malakul maut. Paneng, pada to ase narekko maridini ase meloni aga? Meloni sangki. Narekko 60 na 70 umurta melo to mani aga? Melo to mani disangki. Tapi jangan kita berkata, "Depa, depa." Ajal itu adalah rahasia Allah. Mate malolo tauwe, labe'i. Silalona peccu pole ri babuana indo'na, mate mani, mate malolo. Aja takkedae macuapi, Pak, mega tu makkuke macuapi nainappa melo massempajang. Iyaro jama-jamanna maputeni gemme'na, maputeni summina, janggo'na lebbi-lebbi pa. Biasa narekko purani mangaribi atau sesudah Isya, gorani makkeda, "Eh, kuracceddiwi. Kuracceddiwi, meloi maga?" Addomeng. Yakki maddomeng, seppa-seppa, lempa enneng. Kandangi siaga. Tapi moni masigi'e, "Hayya 'alas shalah." Hai, degaga, tapi mapeddi maneng alelena. Mapeddini uttuna. Hai, pellana naseng masigi'e. Masigi'e si mancaji korban. Padahal Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima mabbenne nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk siruntu ri bolana Puang Allah Ta'ala, sementara waktu yang panjang itu terkadang kita hanya pakai untuk sia-sia. Bu, pega mettaki massempajang dibanding makkatenni HP? Aga dipesse? Mega rupanna. Statusna te ita maneng. Aga pi? Kejadian di Amerika kita bisa dapat. Moni masigi'e, "Salatu wassalamu alai," tappa cakkarudduni. De'na tajokka, padahal tomatoa malebbiku, yakki meloki madeceng onrota di lino, madeceng onrota ri kuburu'e, pangka matanre nawerekki Puang Allah Ta'ala ri ahera. Makkeda Nabitta, "Hafizu, kira lalo sempajammu." Makanya kata Nabi, "Salatlah kamu sebelum engkau disalati." Nah, makanya terakhir saya mau sampaikan, engka tu lima passaleng sitinaja ripegau nasaba kekuatan yang harus kita maksimalkan. Ada lima hal yang harus kita gunakan. Yang pertama, tapakkeguna alolongetta riolo de'na pa napole acongengnge. Muda adalah masa energi. Itu narekko to malolo, wah, sisetta, puraki maki to malolo, silota manre utti, aga si melo dianre? Silona pura manre barobbo, konro naruntu, konro nagetta. Bettuanna ada narekko to malolo, sikennai kekuatangnge sibawa kemauangnge. Tapi narekko to macuana, aga pole? Kemauan matanre, kekuatan madodong. Makanya mumpung kita masih kuat, banyak melangkahkan kaki ke masjid. Pak, mega tu makkukke, macua mani, nappa melo jokka masigi. Nakenna mani stroke, nappa melo jokka makkeda, "Ai, andai ka madisi ka jokka matoka mabbirjama, padahal wettunna malessi." Gaga. Hadirin dimuliakan. Makanya kata Nabi, "Gunakan masa mudamu sebelum tiba masa tua." Nasaba iyatu narekko to malolo, sikennai, seimbang kekuatan dengan kemauan. Tapi narekko to macua, de gaga. Biasani mate laleng. Cuma kelebihanna to macue, seddi ba to malebbi. Aga kelebihanna to macuewe, pura malolo. Iyatu bawang. Yang kedua, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampe Nabitta, "Wa sihhataka qabla maradika. Tapakkeguna sehatta sebelum tiba yang namanya masa sakit. Hampir semua makhluk Allah akan mengalami sakit. Nabi sendiri 63 tahun, Nabitta 63 taung umuru'na, ciceng bawang malasa. Ciceng bawang. Ya, apa idi? De tulle rekengngi. Aga lasatta, peddini uttuna. Matanreni kolesterolna. Menreni reumati'na. Tekananna ja memenna. Siduppai tekanangnge sibawa kolesterol, aga polena? Stroke. Tolo makkeda mate, tuo kenneng, tolo makkeda tuo, mate kenneng. Hadirin dimuliakan, Nabi hanya sekali sakit seumur hidup pada posisi melona lettu pammasena Puang Allah Ta'ala. Aga lasana Nabitta, kulkul humma, influenza. Jadi itu semmeng olo lasa Nabi. Sepanjang mateppe tai pasti nakenna semmeng olo. Tapi narekko kolesterol, nakennaki aga, nakennaki aga, penyakit orang bilang tidak ada obatnya. Tennia lasa, pakkampareng. Magi na matanre kolesterol ta? Tageso i manre daging. Coba isi narekko postur besar, pejje tanre taganrusu. Konro tita tatambaiwi, au tatajengini. Makanya Nabi sehat, teorinya makan sebelum lapar, berhenti sebelum, ya, apa idi, iya na to manre, malupu ladde pi. Sisenna to manre, nallupai messo. Gangkanna nobi, na papi ka, de ulle kede messo ladde ka, mate. Aga mpunoi? Anre. Hadirin dimuliakan. Makanya gunakan sehatmu sebelum tiba masa sakit. Ekki to malasa de gaga. Pak biasa tauwe narekko malessiwi, sehat-i, de nulle mangaji. De nulle matasebbe. Sisenna malasa i, paddeppere mani na korang. Paddeppereni bilang-bilang, maka ka sedangkan lagi wettunna malessi, de nulle. Sisenna malasa i, paddeppere maneng atikke laleng, de nulle. Hadirin dimuliakan. Yang kedua, wa ghinaka qabla faqrika. Kayamu sebelum tiba masa fakirmu. Kaya tidak mesti banyak harta. Betul atau tidak, Bu? Engka tau mega waramparanna. Yoro ajana nipau. Lima otona. 2 hetto galunna. Maka, wah, nyameng pa idi tu pangaji. Lima otota, naseng de gaga nyamenna, Ustaz. Toro losi nasi waja cicilanna. Na depa gaga naseng, hei, pusing ka, hei. Iyanaro. Pa itu rupa tauwe, Bu, makkeda Allah Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul." Manusia selalu memperbanyak hartanya. Iyapa napaja mappega rupa tauwe, hatta zurtumul maqabir. Ketika ketemu dengan liang kubur. Iki to mati napajani. Wa ghinaka qabla faqrika, kayamu sebelum tiba masa fakirmu. Apa arti kaya? Hakikat kaya adalah laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukan orang yang kaya, orang yang banyak harta, hartawan misalnya. Tapi orang yang kaya adalah kaya hati. Namo degaga waramparang dibolai narekko masagena atiewe, ini tu nyamenna nyawaewe. Tapi lebih pi gellona, engka tona waramparang, masagena toni atiewe. Aga nanre? Tellomi bawang. Melo messu, wah, Fortuner otona. Wah, gello pa. Tidak marigaga. Cuma aja napakkalialiki. Mega tu je napakkaliali. Melo lo bottingnge, oto gello dipake. To melo jokka mabberjama, aga dipake? Motoro peddu-peddu. Teman-teman lebih. Padahal niga melo yewa siruntu. Mula tahu, to jokka bottingnge, necis. Hadirin dimuliakan. Makanya, Bu, iyaro wajutta kaminang masoli'e, pake bordir, pake paye, aga sana? Paye to? Yekki matu ki subuh, iyaro tapake jokka mabberjama. Meloki ga? Mapella. Padahal narekko mateki namalola kita na bene monri ni gemalawi. Be monri, bene monri. Makanya gunakan harta Gunakan masa kayamu sebelum tiba masa fakirmu. Yang keempat, gunakan masa senggangmu sebelum tiba masa sibuk. Wah, iya makkuke rupa tau super sibuk. Magi na de na jokka berjamaah, sibuk kasi lo. Sibuk maneng tau, aga pasibui? Urusanna tau melo to yurusu. Betul atau tidak? Ini mega makkuke, GU. Gila urusan, namo urusanna telo tena urusu, urusanna dega maka-maka. Padahal, yakki meloki manyameng, aja na tau rusu isarana tauwe, sara tattona yurusu, pasti. Tapi tapegau, Ibu. Aja takkada betul bawang. Terkadang, kalau kita mati, namega decetta, alhamdulillah. Tapi begitu kita mati tidak ada amal, loki lese memang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Farji'na na'mal salihan inna muqinun." Palesu mana kasippa campe, melo kapegau deceng, de na gaga. "Farji'na na'mal salihan," melo kapegau amala madeceng, de gaga, teman-teman lebbiku. Makanya ketika kita sibuk, ya kita sibuk, ya lupaini manre. Gara-gara sibukeng, aga macai, makkeda ulatiewe, iya, iya. Poleni aga ewe. Ma. Yakki ma macai, aga si menre. Lambung, menre sosok. Yakki manyusu ni lambung, aga pole. Poso, asma. Yakki dena nulle pasirapi nyawae, makkeda malakal maut ala bawanni. Hadirin muliakan. Makanya ketika kita sehat, ketika kita masih punya waktu senggang, perbanyak melangkah ke masjid, maka itulah menjadi amal jariah, insya Allah. Terakhir, hayataka qabla mautika, hidupmu sebelum tiba masa matimu. Mudah-mudahan kita mati mendapat tiga amal jariah. Yero amal jariawe tellu naseng Nabitta. Yang pertama, punnaiki anak saleh. Itu anak ibu mega rupanna. Engka anak saleh, magello ibuna. Madeceng lanro-lanrona. To majjenne pajoro. To mabbismillah. Sipangattaki. Pakkatoji tu tau indo'na mameli-mali, ambe'na makkasu-asu. Aga pole, aga wassele'na. Pikko kita mancaji anak salah nasaba indo'na degaga. Ambe'na mameli-mali. Aga wassele'na? Degaga. Tapi kalau anak saleh kita mau bikin, engka jenne. Meloki mebbu aga, Bapak? Profesor, engngerangi profesor nakko nakennaki nyameng. Kan begitu teorinya. Yakki nakennaki nyameng, aja tosi. Pure. Takkalupani, niga tama narekko takkalupaki? Setangnge. Apa kata Nabi? "Allahumma jannibis syaitan wa jannibis syaitana mimma razaqtana." Eh, Puang, aga tapakkidalleki ka aja lalo naganggu setang. Itu anak saleh. Tapi ki anak salah, anre yolo, baca dari monri. Iyaro mega makkuke tereng. Wah, tidak ada. Nauzubillah. Makanya anak saleh menjadi amal jariah ketika kita meninggal. Yang kedua adalah sadaqatun jariyah, passidekka malari. Bu, setiap hari Jumat massidekkaki? Yekki engka, alhamdulillah. Yekki degaga? Idi uranewe, Pak, narekko sejumai bercepat-cepat ke masjid, ambil sapu masjid lalu kita bernyapu, maka kotoran yang kita sapu itu adalah sedekah kita dengan Allah. Tapi mega siaro alena matengnge magatti lisu. Mega je tu mabbi. CPLD, lambat datang, cepat pulang. Padahal teman-teman lebbiku, weh, degaga sih. Tapi itu aja godaanna setangnge. Hadirin dimuliakan, harta yang kita miliki titipkan. Puraki matterima gaji, Bu, potongngi. Makkeda pekko carana ipotong sah, napotong memang ni bangnge. Pak degaga sininna nongke kredit maneng, cocok ni kredit. Senna mariga to makkeredit nasaba tennia to tollengngi melo paja idi metu. Tapi biasa sih makkeda, "Eh, nakeredit maneng." Magi narekko makkeredit tennia tede lo paja. Hadirin dimuliakan, jadi sadaqatun jariyah adalah menjadi bagian amal saleh. Narekko to mate, Bu, coba jana mengalir, mengalir terus amal yang kita perbuat. Yang terakhir adalah, au ilmun yuntafa'u bih. Punnaki paddissengeng, riappagurang pada rupa tau, maka itu akan mengalir pahalanya. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir keluarga ditinggalkan, tellu pasenna Nabitta, nomor seddi, Puang, aja tallupai alena to malebbita Hajjah Sitti Aisyah. Begitu kita ingat, aga dibacangi? Al-Fatihah. Wah, pettaji kasi nene aji narekko rawe-rawenni engkani tu masuk tudang-tudang. Nobbi maneng poppona, tengngerangi langsung. Dilihat dalam tidur, mimpi bersama beliau. Seketika kita bangun. Uniaga patettepe Fatihahku. Lo ri alena to malebbita Hajjah Aisyah. Al-Fatihah. Itu satu. Yang kedua, aja tallupaiwi. Dena wedding. Aja tallupaiwi. Nah, tadi, tengngerangi aja tallupaiwi. Yang kedua, makkeda haddese'e, aja lalo tarampe jana to mateta. Itu jana to matewe, Bu, aja lalo nairampe. Kata Nabi, "Man satara aiban nas, satara aibahu yaumal qiyamah." Barang siapa yang menutup aib saudaranya, maka Allah akan menutup aibnya di hadapan Allah pada hari akhirat. Tapi itu si makkukke, wah, nisseng maneng, nisseng maneng, nisseng maneng, cerita maneng, padahal alena, liwa'pi konja'na. Hadirin dimuliakan. Yang terakhir, aja lalo naripakasiri tomateta, tomatoa malebbi. Apa artinya bahwa ketika alena to malebbita, Puang Haji Aisyah, ia meninggal pada posisi hampir 70 tahun, berarti pastikan malampe umurna to malebbita, engka tu resep napake, temmalampe bawang tu to malampe umurna. Pasti engka, attangngaki naseng panritata. Yekki engka to matanre umuru'na, mega umuru'na, engka tu wiri-wiri napegau, nabaca-baca, maka tiru seperti itu, agama menganjurkan seperti yang demikian. Hadirin dimuliakan. Yekki engka tau kasi misalnya, malampe umuru'na Puang Haji, sehat, magiwi, Senin Kamis mappuasa, anak cucu mewarisi karakter baik yang telah dimiliki beliau. Tamana iyaro. Aja takkeda, wettunna tu kasi almarhum fabbere jama, sisenna mate anak appona. Degaga. Nalebbireng mi jokka mammol dibanding jokka mabbere jama. Ai, salah iyaro. Hadirin dimuliakan. Makanya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alena to malebbita Puang Haji, saya bersaksi sendiri, makkeda alena to malebbita husnul khatimah. Buktinya magiwi, mega to mahadereki attasianna, na nigi-nigi to mahadereki attasiawe, appalanna, pada narekko mancaji ulawangi bulu Yahuda ri tana Mekka. Itu pahalanya. Makanya, keluarga yang ditinggalkan, kelaloki sabbarakeng pammasena Puang Allah Ta'ala, fabberena Puang Allah Ta'ala. Apa konsep sabar? Alladzina idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya kira ini riala palise ada tasseru nyo berkae, mudah-mudahan pabbarakaki Puang Allah Ta'ala, saba'ni namadeceng linota, namadeceng akhiratta, insya Allah. Mari kita akhiri dengan sama-sama bacakan suratul Fatihah. Kita hadiahkan pahalanya oleh yang melebihi almarhumah Hajjah Siti Aisyah binti Sompa. Ala hazihi niyah wa ala kulli ni'matin salihah lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha wa nakkiha kama yunakkas saubul abyadu minad danas wa abdilhu daran min dariha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in bil hidayati was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.